Mienh muoz-doic oc, ih ndorm naaiv yie yiem naaiv ndeic, yie ziux deix คลิปวิดีโอ bun mienh muoz-doic mangc. Lai-jaaix ndeic oc. Yie mbuo jiez sin nziouv nyei ih ndorm naaiv aac, jiex wuov 3 โมง, buo norm biei norm lengh ziangh hoc jiez sin daaih liuz, da'gaatv lai. Ih zanc naaiv wuov siec norm lengh ziangh hoc aqv, liuz gaatv ziangx, gaatv ziangx. Ih zanc naaiv mv nyatv naaiv nor ziangx aqv, mv gaengh duqv nyatv, mv gaengh duqv matv. Naaiv yie mbuo nziang 6 กิโล, 6 กิโลกรัม liuz, mbuo zorqv cuotv naaiv lauz liuz zengc 5 กิโล lengh. Ih zanc naaiv gaatv ziangx aqv oc, gaatv ziangx liuz, wuov huaav a'nyei m'jangc dorn caux a'nyei die bienh dapv cie. Yie aengx daaih naaiv ziux deix คลิปวิดีโอ bun mienh muoz-doic mangc. Naaiv yuoqv haic oc. Nyei daaih liuz mv duqv dorh muoc, mv duqv dorh muoc daaih ndongx nyutc jorng gau. Naaiv yiem naaiv ndeic, haaix dauh bieqc daaih mangc nor, daaih fiev zaangc gorngv waac nziaauc oc. Yie ziux deix คลิปวิดีโอ bun mienh muoz-doic mangc ih ndorm naaiv. Ih zanc naaiv yie mbuo zoux gau gong daaih wuov, maiv ziangh hoc hnyapv miev, hnyapv yietc baan hnangv, mangc gaax naaiv lai-jaaix miev siec gau. Nyungc lai-jaaix naaiv zuov ninh cuotv nqungc faaux daaih hnangv nor, cuotv biangh daaih hnangv nor liuz cingx daaih gaatv oc. Mv zeiz hnangv mbuo wuov buatc lai-jaaix nzueic aqv nor, gaeqv maaic haaix, gaeqv nyanc haaix aqv, mv zeiz hnangv naaic. Ih zanc nyungc lai-jaaix naaiv benx lai-jaaix biangh, cuotv, zuov ninh yietv nqoi biangh liuz cingx daaih gaeqv. Wuov haav maengx wuov dongh mba'hnoi yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih caux yie zuangx liouh laah wuov oc. Ih zanc naaiv liouh laah hlo benx gaeqv maaic aqv. Yie mv baac gaeqv maaic duqv camv nzunc deix aqv, camv hnoi deix aqv. Ih zanc naaiv siec gau mangc gaax naaiv. Yiem naaiv miev lomc naaiv liouh laah. Liouh laah naaiv yie gaeqv maaic wuov benx กิโล oc. Yie gaeqv bun janx ganh nyatv, gaeqv 1 กิโล maaic 20 mbaatv, maaic bun janx. Ih dangh yie oix zuqc wuov, yie mbuo gaatv lai-jaaix nongc nzuqc hnangv nor gaatv oc. สวัสดีค่ะ Hello. Naaiv yie mv nangc haih wuov doqc janx waac oc, janx ba'langh nzaangc haih naaic yie mv nangc haih doqc liuz mv baac hiuv deix baav hnangv. Liuz wuov, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv daaih caux yie gorngv waac. Naaiv yie nzaaux don nor haaix, nzaaux ga'naaiv haaix nzuonx. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laengz zingh camv oc, daaih caux yie gorngv waac wuov. Heuc hnangv haaix nor norm bei yie mv nangc haih aanc. Ih zanc naaiv yie mv nongc ไม้กันสั่น liuz yie nongc buoz nanv jienv hnangv liuz ninh nyanc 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 deix oc. Ninh mv nangc dingc, ninh nyanc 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 deix. Mv bung naaiv, mv baac maaih jienv lai-jaaix nyei liuz, wuov lai-jaaix zorpc jienv miev. Norm dorngx naaiv mv doqc naaiv a'hnoi mbuo borngz jienv miev gaatv nyei aqv. Gaatv lai-jaaix nyei aqv, borngz jienv miev gaatv liuz, naaiv, wuov, liouh laah cuotv daaih, liouh laah cuotv daaih hnangv nor. สวัสดีค่ะ Naaiv, wuov, mv dauh mienh naaiv heuc hnangv haaix nor nor, yie, Wuov yiem Aa^me^li^gaa nor orqc. Laengz zingh camv oc. Daaih ceix yie gorngv waac daaih mangc yie mbuo wuov ih zanc naaiv yiem ndeic, yiem ndeic zoux gong oc. Ih ndorm naaiv wuov yie mbuo mv bung naaiv, wuov Taiv-Guoqv deic-bung naaiv 7 โมง lengh siec norm lengh ziangh hoc. Siec norm lengh ziangh hoc hitv deix dangh oix zuqc aengx gaanv deix nzuonx mingh dorh wuov gu'nguaaz dorh fu'jueiv mingh horqc dorngh. Oix zuqc caangv jienv ziangh hoc zoux gong oc. Ih zanc yie mbuo naaiv aac, kouv gau lorqc. Buatc wuov dieh norm deic-bung nor, ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nor, maaic duqv nyaanh nyei. Ih zanc yie mbuo Taiv-Guoqv deic-bung naaiv zoux liangx zoux ndeic naaic, kouv haic oc. Zoux liangx zoux ndeic kouv gau. Wuov, lai haaix yaac zanc maaic mv duqv nyaanh camv orqc. Naaiv yie ziouc bung jaav orqc. Laengz zingh camv oc. Bieqc daaih mangc yie คลิปวิดีโอ. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด oc. Ziux mingh mba'hnoi wuov bung nor, ninh mangc mv nangc buatc. Yie zuqc daaux daaih hnangv nor ziux dongh wuov mba'hnoi ziux mv zuqc wuov orqc. Da'yie dorh jienv mingh huaav cie wuov mangc gaax, wuov dapv cie hnangv haaix nor dapv, dapv duqv mbuoqc haaix aqv oc. Ih ndorm naaiv wuov order maaih Janx heuc yie mbuo gaatv 150 กิโล oc. Gaatv 150 กิโล naaic, mbuo oix zuqc gaatv yietc zeiv yietc zeiv naaic nor, gaatv wuov 30 zeiv. Wuov nyei m'jangc dorn tor mingh wuov, wuov ndiev จังหวัดลำพูน wuov กาดหนองดอก wuov oc maaic oc. Ih zanc naaiv ninh tor mingh wuov ndiev ลำพูน wuov bung. Yie mbuo yiem Zingh Maaic oc. Liuz gaatv lai dorh mingh maaic wuov ndiev ลำพูน. Ih zanc naaiv yie oix zuqc nzaaux ตัน nor haaix wuov กิโล haaix nzuonx biauv. Nzaaux nzuonx biauv mingh nor, oix zuqc dorh fu'jueiv mingh โรงเรียน oc. Ih ndorm wuov, yie mbuo naaiv Taiv-Guoqv deic-bung naaiv, wuov horqc dorngh ninh dingh liuz วันจันทร์, ih hnoi naaiv วันอังคาร, ih hnoi Janx nyei 6 hlaax saeng-6 oc. 6 hlaax saeng-6. Naaiv gaatv mv baac zorqv jienv ตัน daaih zueiz jienv. Nyutc jorm nor yie ไลฟ์สด naaic yie ไลฟ์ mv duqv lauh, ไลฟ์ mv duqv lauh nyei โทรศัพท์ ninh jorm orqc. Nyei โทรศัพท์ ninh jorm nor oix zuqc dingh aqv. Ih zanc naaiv yie laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Nyutc jorm gorx ih hitv naaiv, yie oix zuqc ไลฟ์สด oix zuqc dingh ih zanc naaiv oc. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Daaih caux jienv yie daaih ndeic daaih mangc yie zoux wuov, daaih mangc caux, daaih caux yie mangc, mangc yie mbuo gaeqv lai gaatv lai haaix maaic orqc. Ih ndorm naaiv aac, ih ndorm naaiv yie mbuo jiez sin nziouv nyei liuz gaatv gorx aan nzengc aqv. Wuov ih zanc mv horngz naaiv yie mv duqv daaih hnyapv miev orqc. Miev siec gorx liuz lai ninh zorpc jienv miev, zorpc jienv miev liuz oix zuqc manc-manc ginv, manc-manc ginv liuz gaatv aqc nyei, gaatv gorx aan nzengc aqv. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie zoux dorngx nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv. Nyutc jorm gorx.